Thank you. always in control of the when and where in our lives. Yeah, yes, I'll get you those figures today. Mom, check it out. I learned a new song. When and where you choose to do something can make all the difference. At University of Phoenix, we make it easy to balance work, family, and school. Plus, with online classes 24/7, Ḷe, jeṃḷọkin kūr eo an kōrā. Share etan kōrā eo ñan ad aō. Aō ñan eṃṃaan. Happy Father's Day ñan aolep eṃṃaan. Kōḷaak in lab. Utrōk in the house. One, two. Hey! Baba Jaki. Jaki. Program eo juon ñan rikaki in jemem, barāinwōt eṃṃaan rein jemem. Bwijin kabbokbok etan.